Salam sukacita untuk mensyukuri berkat Tuhan yang setiap hari kita terima. Kami dari HKBP Cijantung bersama saudara, inilah Kidung dan Makna. Dugi ninggalon amani pitona inaptai mabalu sehera nagolap do pakilalana marsak jala mahiu todina gale pamatanga jala pojot pikiran buhana maon songo dia ma ujung nyon daktuk gogona dihilala mangadopi paru koloni pujung jala lungun hira swada be tudusana ditatap umali yang imana ma dilala na dumagol siya sude nasa na mangulu gale ma hapor siyaon sumurut ma nang pakirimon torhok do jolma makilala na songoni alaniaka na masa di parsaripeon ianakon di usaha parkarijuan gok hamaolon nang hasusan ujung nga sahira na didodoni sitaoni pakilalaan gabi olo ma tu pandilian habe sa sitong nga tung sude de jolma adong parukilon na dang adong nanggosada na bui mandok anggoau dang adong holsoku atong di dia ma para singata di dok endet taon Yesus haposaku unang au pasobu au dihapujungan dinaso mardongan ima panindangion ni naporsiai ditiki hapujungan di mana hira naswadong be donganna tuisema ibana mangalu-alu buhado dibayar lau mangadupi marpurus ma ibana tu Yesus aibana siaposan jalan si pangurupi dakia di masubut di bata akan naporsia dia punjungan sa itatap do na di pardangolan diurupi uju jupa hagogotan dang nahura gajang tangan di jahuba lau mangurupi hita dang na dipatahit tangan na mabayan sumurut asia-asina hita do baliksa na soolo mangidu olo donian mangidu alidang marsitutu donian alaidang dihaposi donian alaidang dihanguluhon ima umbayan hira na tarpujung pakilalaan sahira na swadong be dongan hape dakiamat cohot debata mangurupi diurupi dohita marhite na mangaradi nasa nadong di portibion na tahu hanguluan di parade aka panggonggomi hamajuon barbinotoan dalanna marmudu-mudu hita tatadda doi asa dia dohonota hotok tong dongaku di pardalanaku Yesus haposaku unangau pasobu